Pada zaman dahulu ada seorang Israel. Orang Israel ini datang ke pinggir laut, handak besantai-santai. Sakali sampai di pinggir laut, sakalinya betamuan lawan urang nang sanantiasa bakuriak. Bakuriak mamadahakan lawan urang-urang nang mandangar. "Wahai urang-urang nang ada," ujar sidin, ujar nang bakuriak tadi. "Wahai urang-urang nang ada nang mandangar dan malihat aku ini nah, imbah malihat dan mandangar aku bapandir ni, cukup sudah, jangan lagi manjalimi urang lain." Ucapannya kaya itu tarus, inya tangannya kutung sabalah sampai ka bahu. Kina bila ada urang bakuriak pulang nang kaya itu, maka urang Israel tadi tu pian penasaran, apa garang masalahnya? Jadi sampai urang tu bakuriak kaya itu tarus. Maka baparaklah orang Israel kepada orang nang kutung tangan tadi. Ujarnya, "Oh pian, apa garang habar jadi pian bakuriak kaya ini tarus?" Maka orang nang kutung tangan itu tadi bakisah, "Dahulu," ujarnya nang kutung tangan tadi, "aku ni seorang polisi. Seorang polisi gawiannya manjaga keamanan, ngaran polisi. Pada suatu katika aku jar sidin bajalan ka pinggir pantai jua. Paharatan bajalan-jalan ka pinggir pantai, sakalinya ada malihat urang nang sedang mamancing, urang maunjun. Urang maunjun ini pada saat itu tu manyisit iwak nang ganal. Imbah manyisit iwak nang ganal, ujar polisi tadi tu, nang kutung tangan tadi tu, aku tertarik, aku handak lawan iwak itu, kapingin. Kudatangi nang tukang unjun. Imbah kudatangi si tukang unjun, maka kumintanya iwak itu. Urang sayang dimintanya. Imbah dimintanya kada hakun mambariakan. Jadi ujar polisi tadi, amun kada hakun mambariakan, kutukari barang. Kada hakun mambariakan. Imbah handak ditukari, sakalinya kada hakun jua manjual. Imbah kada hakun manjual, polisi tadi mancabut ka tungkat. Imbah mancabut ka tungkat, dipukulinya si tukang unjun tadi. Imbah dipukulnya, imbah itu iwaknya dibawanya pulang. Kada alang-alangnya sarik. Dimintanya kada hakun, ditukari kada hakun. Dipukulnya, imbah dipukulnya, jangan dipukul haja, kurang tambah, iwaknya diambil pulang. Imbah diambil, dibawa bulik ka rumah iwak tadi. Imbah dibawa bulik, sakalinya pas manjapai kapalanya, iwak sudah sampai di rumah tuh. Tanganga iwaknya, dikantupnya tangan, taigut oleh iwak di ibu jari. Imbah diigutnya, iwak tadi tajarinting. Bakakarasan mambuka, ya tu kada mau tabuka. Supaya pacul nih igutan iwak nih. Sampai-sampai bakiau lawan kaluarga di rumah, kayapa caranya supaya pacul iwak nih. Imbah bakakarasan hanyar tapacul. Sakalinya kada sampai di situ pian. Iwak tadi giginya baracun. Sampai infeksi tangan ini. Samalaman rinyut-rinyut, kada kawa manahani, kada mau taguring, kasakitan tangan. Karena kada kawa taguring, tangan kada kawa, kada mau sigar, maka imbah itu tulaklah polisi tadi tu ka tukang tabib, ka dokter datang. Datang kepada dokter, inta pariksaakan, sakalinya ujar dokter apa? Tangan pian ini kada kawa, jari pian nih kada kawa diubati, kada mau sigar karena sudah infeksi, makin lawas pasti makin buruk. Apabila diliatakan kina manjalar bisa sampai ka tangan buruknya, maka ibu jari pian harus ditatak, diamputasi. Mandangar nang kaya ini, polisi tadi tu, ayu ai mun kaya itu, tatak ai tangan. Maka ditataklah tangan itu tadi. Imbah tuntung ditatak, sakalinya apa yang terjadi? Buruknya tangan ini, bangkaknya tangan ini manjalar pian. Malalar sampai ka jari-jari nang lain, ka talapak tangan sampai ka sini nah. Sabigian tangan ni bangkak, padahal sudah batatak. Kada kawa, masih kada kawa guring lagi, tatap rinyut, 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 rinyut tangan tuh. Ini gara-gara jalim. Inggih. Cuma Polisi ini kada mangarti bahwa gawian itu balasan dari Allah Ta'ala. Dikiranya imbah ditatak tuntung ai sudah, padahal kada. Karena azab dari Allah balasannya segera di dunia, urang nang zalim itu tadi. Imbah bangkak tangan, sampai talapak ni sabarataan tangan, datang pulang kepada dokter. Ujar dokter apa? Tangan pian ini kada kawa sigar dan apabila dibiarakan bahaya kina bisa manjalar ke pagalangan, maka harus ditatak. Maka dua kali sudah manatak pian tangan tuh, kada mau sigar jua. Tatak tangan, sakalinya manjalar pulang. Ini tangannya sudah sampai ke sini nih, pagalangannya sudah tatak. Sakalinya panyakitnya manjalar pulang. Imbah manjalar sampai pian bangkak, bangkak, bangkak tangan kada kawa disigarakan, maka datang pulang kepada dokter, ujar dokter, tatak pulang tangan pian itu sampai ka siku. Tatak sampai ka siku, tatap haja sakalinya kada mau sigar jua. Gara-gara apa? Jalim haja lawan orang tadi. Imbah tuntung ditatak, dikira sudah sigar, sudah ampih masalah nih. Sakalinya manjalar pulang sampai naik sampai ka bahu. Datang pulang kepada dokter, ini kan kada gagampangan, waktunya nih panjang lawas. Kada nang sehari dua aja. Kalau pang sehari tatak, sehari tatak kada. Ini berproses, buruk pulang. Nah, sampai ka bahu nih ditatak sudah tangan. Imbah tuntung manatak di bahu, bapandir lawan orang nang malihat keadaan, apa, polisi tadi tuh. Ujar orang nang malihat keadaan polisi tadi, "Cuba pang kisahakan lawan ulun apa gerang masalah pian nih. Kalau pang lain masalah infeksi haja nang iyanya." Maka polisi tadi bakisahlah kenyataan mulai awal sampai diigut iwak tadi. Oh, sakalinya jalim lawan si tukang unjun tadi. Maka ujar urang nang bapandir lawan polisi tadi, "Pian kaya ini haja nah. Carii urang nang pian jalimi tadi, carii urangnya, kemudian pian minta maaf. Minta maaf bujur-bujur. Kalau pian kada minta maaf, ulun khawatir," ujar urang nang bapandir tadi tuh, "kaina inya manjalar sampai ka awak, sampai habis, kada kawa sembuh-sembuh, kada kawa sigar-sigar." Maka polisi nang sudah kutung tangan tadi, pian mancarii lawan si tukang unjun, lapah mancarii. Kada tuntung sahari jua mancarii karena kada tahu orangnya ada kemana-kemana. Nah, pada waktu itu batamuanlah lawan tukang unjun, sudah lawas mancarii nih. Imbah tatamu lawan tukang unjun, apa kemudian yang terjadi? Imbah malihat, langsung haja pian polisi tadi tu minta maaf lawan si tukang unjun. Mancium ka batis. Ujar si tukang unjun, "Ai, siapa pian? Ulun kada tahu pian siapa nih. Apa habar nih jadi sampai minta maaf kaya ini?" Kanapa jadi kada pinandu? Asalnya urangnya gagah, polisi, pakaian langkap, saragam, macam-macam. Beisi kakuasaan, beisi